Mina tõesti ei tea, et maailmas oleks midagi imelisemat kui ustav sõprus. Kas tohib küsida? Siis milline sinu ettekujutus ustava sõbra kohustustest? Küsi? No milline on siis sinu ettekujutus ustava sõbra kohustustest? Mina tahaksin ka teada. No minu sõber peaks olema minul ustav. Ja mida teeksid sina omalt poolt? Ma ei saa sinu küsimusest aru. Mida teeksid sina omalt poolt, et sõber oleks sinule ustav? No minu sõber peaks olema minul ustav, sellepärast, et ta on minu sõber. Teate, mul on selle kohta üks hea lugu. Kas see lugu räägib minust? Kui jah, siis kuulan meeleldi. Mulle meeldib, kui minust lugusi räägitakse. Mulle meeldib, kui minust räägitakse. Aga mina? Kui see lugu on temast, siis ma hästi kuulata ei taha. Ta on liiga igav, et temast lugusi rääkida. Oota, mis asja? See käib ka sinu kohta. Enne muistsel ajal elas üks ausmehike, kelle nimi oli Hans. Kas Hans on nüüd mina? Las ma räägin nüüd edasi. Jah, las ta räägib nüüd. No kuulge, kui on lugu, kus mina sees olen, ma tahan ikka teada, kes on kes. Räägi edas. Kas ta oli väga silmapaistav inimene? Ei, ma arvan, et ta ei olnud sugugi silmapaistav. Jah, siis on sinu kohta. Kui? Ehk siis oma hea südame pärast. Ei, siis ei ole ikka tema. Ta elas üksi, oma majakeses ning tegi iga päev aias tööd. Terves ümbruskonnas ei leidunud teist nii ilusat aeda. Väikesel Hansul oli palju sõpru, kuid kõige ustav neist oli Mölder Hugo. Rikas Mölder oli nii ustav sõber, et ei näinud kunagi tema aiast mööda ilma, et oleks sealt endale midagi kaasa võtnud. Tõelistel sõpradel peab kõik ühine olema. Huvitav, miks rikas Mölder väikesele Hansule kunagi midagi vastu ei anna? Tal on veski sadu jõukotte. Tal on 7 lüpsi lehma. Lisaks on tal suur kari villalambaid. Hans, miks sa midagi vastu ei küsi? Mulle ei ole midagi vaja. Mulle meeldib, kuidas Mölder räägib tõelise sõpruse omakasu püüdmatusest. Talvel ei külasta Mölderisid kunagi. Talvel ei ole mul Möldrile midagi anda. Külm ja nälg näpistavad. Kõige raskem on aga elu ilma sõbrata. Ei tea, kuidas Hans ka selle külmaga elab? Kui lumi on maas, pole mul mingit mõtet väikest Hansu külastada. Kui inimesed on hädas, tuleb nad rahule jätta. Vähemasti nii saan minna sõprusest aru. Kui kevad tuleb, külma siis lähen ja toon meile korvi tee priimuleid. Küll sa oled teiste vastu tähelepanelik. Nii tore on kuulda, kuidas sa sõprusest räägid. Aga miks me võiks väikest Hansu siia kutsuda? Kui Hans on hädas, anna talle poolama pudruportsust. Oled sina alles rumal, mis kasu sul koolis käimisest on? Kui Hans tuleks siia ja näeks meie tugevat õhtusööki ning koldesoojust, võiks ta kadedaks minna. Aga kadedus on kole asi, see võib iseloomu ära rikkuda. Mina olen Hansu parim sõber ning jälgin, et teda kadedusse ei viidaks. Ja pealegi, kui Hans tuleks siia, paluks ta jahu laenuks, kuid seda ma anda ei saaks. Jahu on üks asi, sõprus teine ning neid ei tohi segi ajada. Kui hästi sa räägid täpselt nagu kirikus. Kas sellega lugu lõpebki? Sa oled nii nõudlik. No kuulge, lugu minust peab olema ikka pikk ja mõtterikas. Ma arvan, et see lugu on minust ikkagi. No kuule, kuidas see sinust saab olla? Sulle ei meeldi ju töö. Mölder on aga töökas. Mis siis? Naine teeb. Ja pealegi, ise oled ka pärast laiskvorst. See, et mulle magada meeldib, ei tähenda, et ma laiskvorst oleksin. Jah, see tähendab, et sa tunimüts. Rahu nüüd, lugu pole veel läbi. See on ees algus. No räägi sedasi. Mölder meeldib mulle väga. Mul on ka ilusad mõtteterasid. Mis mõtteterad sul on? Magamine on tore. Seega mõni mõttetera. Samas magamine on ju tore. No näed, mõtteteral on tõetera sees. Räägi edasi. Nii pea, kui taiv läbi sai ja priimule tõitsema hakkasid, läks Mölder Hansu vaatama. Tere hommikust, Hans! Tere hommikust!
Kuidas sa oled terve talve elanud? See on sinust tõesti kena, et sa seda küsid. Eks mul olnud raske, aga nüüd on kevad käes ja lilled kasvad hästi. Ma hakkasin juba kartma, et oled unustanud. Hans, sa paned mind imestama. Sõbrad ei unusta kunagi. Pealegi on sul väga ilusad priimulad. Nad on tõesti kaunid. Viina turule ja ostan selle raha eest enda käru tagasi. Ostad oma käru tagasi? Igas ta öelda, et sa oled enda käru maha müünud. Ma olin sunnitud müüma. See taim oli mulle väga raske ja mul polnud enam üldse leivaraha. Kõigepealt müüsin maha oma pühapäeva kuuekrubenööbid, siis piibli ja lõpuks käru. Aga nüüd ostan ma kõik need tagasi. Hans, ma annan sulle oma käru. See on üks külg puud ja kodarad kätki, aga sellest pole midagi. See on minust väga helde tegu. Heldus on sõprus alus ja pealegi on mul enda uus käru olemas. See on tõesti helde tegu. Ma saan käru kergesti ära parandada, sest mul on majapidamises üks plank. Üks plank? Just seda läheb mul kuuri katuse jaoks vaja. Kui hea sest juttu tegid. Nüüd, kui ma olen sulle enda käru annud, tahad sa mulle kindlasti lilli vastu anda. Ja võtan suurt korvitäit. Suurt korvitäit? Siis ei ole mul ju enam midagi turule viia. No ma kavatsin sulle käru anda. Minu meelest pole seda küll palju palutud. Mu kallis sõber, sa võid võtta kõik minu lillad. See, et sa mind hindad, on tähtsam kui hõbenööbid. Hüvasti, Hans. Hüvasti. Hans, ega sul ei ole midagi selle vastu, kui sa mu jahuturule viid. Mul on nii kahju, aga mul on täna tõesti väga kiire. Ma pean oma lillede eest hoolitsema. No ma kavatsin sul enda käru anda. Sinu äraütlemine on lausa vastu tulematu. Ära ütle nii. Mingi hinna eest ei taha ma vastu tulematu olla. Ma viin sinu jahuturule. Hans, ärka üles! Sa oled väga laisaks jäänud! On andeks, olin nii väsinud. Tule minuga kaasa ja paranda mul kuuri katus ära. Kas see oleks väga vastu tulematu, kui ütleksin, et mul on kiire? Ma kavasin sul enda käru anda. No aga kui see ei tule, eks ma pean siis selle tööga ise hakkama saama? Oh ei, kohe tulen. Kas auk on juba parandatud? Jaa. Kõige parem on ikka see töö, mida tehakse teiste jaoks. Sinu juttu kuulamine on mulle suur au. Minul ei tule vist kunagi nii ilusaid mõtteid pähe kui sinul. Mine nüüd koju. Ma tahan, et sa mu lambad homme mägedesse ajad. Mis seal ikka? Peagi saan endale käru ja see on tõesti suuremeelne. Hans, mul on suur mure. Mu poeg kukkus vedeli pealt alla ja sai viga. Ta on vaja arst kutsuda, aga õues on juba pime ja arst elab kaugel. Ma mõtlesin, et oleks parem, kui sina läksid minu asemel arsti kutsuma. Muidugi, pean seda suureks auks. Asun kohe teele, aga laena mulle enda laternat, sest töö on pime. See on uus latern, ning see oleks mulle suureks kaotuseks, kui midagi sellega juhtuks. Noh, pole viga. Küll saan ka ilma hakkama. Hans sai arsti kutsutud, aga ise enam koju ei jõududki. Eks ta ei pimedas metsas kadunuks. Küll Mölder kurvastas. Küll mul on Hansust kahju. Olin juba peaaegu käru temal andmas. Nüüd see risu seisab mul kodu sees ning selle müümisest ei saaks ma midagi. Heldustab ainult häda kaela. Ongile. Miks sa nii jõudseid lugusid räägid? Vaene Hans. Ega kõik lood ei saagi ilusad olla. Kui see lugu ilus polnud, siis polnud see lugu ka minust. Aga mis Möldrist sai? Ma tõesti ei tea. Ja see lugu oli Hansu saakuses, mitte Möldri. Ka ma tahan teada, see oli kõige põnevam osa loo juures. Siis ma põrmugi kaastunne. Sa ei saa nüüd sõltse loo moraalist aru. Millest? Moraalist. Kas sa tahad öelda, et sel lool oli moraal? Sul
pidanud sellest alustama. Ma poleks üldse kuulanud. Võih! Kuhu sa lähed? Mu ema ütles, et ma mitte mingil moel endale moraali ligilase. Väh! Su ema ütles, et ära endale grippi ligilas. Mis tal hakkas? Talle vist ei meeldi moraaliga loo. Need on jah väga ohtlikud. Kas on mõni moraalita lugu ka on?